Je parle, tout le monde obéit. Et pourquoi? Devine. Tout le monde obéit parce que tu as une grosse voix? Mouche, en vent et en silence. Non. Parce que tu es un dompteur. Et hop. Non plus. Parce que c'est toi le plus fort. Oui, c'est moi l'animal le plus fort. Je veux de l'ombre. Je veux à manger. Je veux mes pattes. Tu as des petites pattes de chaton. Minou, minou. Mes pattes sont plus grosses que celles d'un chat. Et maintenant, j'ai toujours l'air d'un petit chat. Ah non, alors vraiment pas. Mon corps est couvert de poils. Oh, ta fourrure est toute jaune, comme la savane. Et encore, tu n'as pas vu ma crinière. Elle fait le tour de ma tête, comme une couronne. Oh, ce que tu es beau, on dirait un soleil. C'est pour ça que je suis le roi des animaux. Attends, attends. Un animal avec une fourrure dorée, une queue comme un fouet, des dents et des pattes très grosses et une crinière autour de la tête. Ça y est, je sais, tu es un lion. Ça alors, comment tu as fait pour deviner? Qu'est-ce que tu es souple? N'est-ce pas? Je suis super souple. Tu es souple comment? Devine. Tu peux faire ça? Fais attention, je ne suis pas un élastique. Oh, mais tu es toute petite. Tu es un accordéon. Non, en fait, mon corps est formé de plusieurs morceaux collés entre eux. Mais je n'ai pas de roue. J'ai plein de pattes. Voilà, oui, comme ça. Où vas-tu? Je vais manger des feuilles. Oh, regarde, tu t'es fait une déchirure. Ne t'inquiète pas, quand ma peau se déchire, j'en mets une autre. Quoi? Fais voir. Oh, tu m'épates, dis donc. Toi, tu n'as rien vu. Quand je serai grande, je me transformerai en un autre animal. Ça alors, j'y crois pas du tout. Oh, tu en mets du temps. Mais tu es toujours pareil. Un peu de patience. Il faut un peu de temps pour devenir un... Un animal qui vit dans un jardin, très souple, avec un corps formé de plusieurs parties collées entre elles et qui finit par être un papillon. Ça y est, je sais, tu es une chenille. Comment tu as fait pour deviner? Attention! Quoi? Qu'est-ce qu'il y a? Regarde, la flaque! Ouf! Tu m'as fait peur, j'ai cru que c'était le loup. Comment tu vas faire pour passer? Devine! Tu vas sauter? Ses pattes sont trop courtes, à mon avis. Burk! Maintenant tu es tout sale. Oh, c'est pas grave. Mais qu'est-ce que tu fais? Je prends mon bain. Dans la boue? Bien oui, comme d'habitude. C'est ma maman qui m'oblige à me baigner tous les jours. Elle a des idées bizarres, ta maman. Et qu'est-ce que tu fais maintenant? Oh, je cherche une pomme de terre. Elle doit être enterrée par ici. Et comment tu vas faire pour la trouver? Avec mon nez. Mais non, mon nez est tout plat avec deux gros trous. Et ça s'appelle un groin. Pourquoi tu grognes? Je ne grogne pas. J'appelle mes frères et voilà. Une, deux, trois. On a une pomme de terre, chacun. Attention, le loup. C'est une blague. Ce n'est pas drôle. Mais tu as une queue. Oui, et elle est toute rose. Attends, attends, un animal.
cochon. Alors, comment tu as fait pour deviner? Est-ce que tu es grand? N'est-ce pas? Est-ce que tu es gros? Ah bon? Tu trouves? Pousse-toi, tu prends toute la place, on ne voit plus rien. C'est mieux comme ça. Qu'est-ce que tu fais? Devine. Tu te laves? Oh, je prends un super bain de boue. La boue me rafraîchit et protège ma peau. Moi, quand j'ai chaud, je mets un chapeau. Moi, je m'évente avec mes oreilles. Avec tes oreilles? Non, pas comme ça. Mes oreilles ressemblent à des ailes de papillon. Enfin, des ailes de papillon géant. Et tu as des dents? Oui, j'ai deux dents tellement longues qu'elles sortent de ma bouche. Mais non, mes dents ressemblent à des cornes. On les appelle des défenses. Et comment tu fais pour boire? Tu as une bouche. Mais oui, tu ne la vois pas car elle est cachée sous ma tronc. La tronc? Non, elle n'est pas comme ça. Ma tronc me sert à attraper plein de choses. Wow. Regarde, la voilà, ma vraie trompe. Très gros à la peau couverte de boue, deux oreilles géantes, deux défenses aiguisées et une trompe très pratique. Ça y est, je sais. Tu es un éléphant. Alors comment tu as fait pour deviner? Je suis la plus grande, je suis la plus grande. Il ne faut pas exagérer non plus. Et pourtant, je suis le plus grand animal du monde. Pourquoi? Devine. Parce que tu habites au haut d'une montagne. Non. Parce que tu as des pattes très longues. Oui. Ces pattes sont trop courtes. Attends un peu, tu vas voir. Ça va mieux comme ça? Non, plus longues. Oh, je vais redescendre sur Terre. Ça va maintenant? Tu les as, tes pattes? Oui, et c'est moi la plus grande. Tu vois que tu n'es pas si grande que ça. Tu as raison. Il me manque quelque chose de très important pour être la plus grande du monde. Il me manque mon cou. Mais, enlevez-moi ça, j'ai tout. Ce ne sont pas des bosses, ce sont mes cornes. Et tu as des cheveux? Non, j'ai des poils courts et couverts de taches. Oh, tu es belle. Je sais. Attends, attends. Un animal très grand avec la fourrure pleine de taches, des pattes très longues, un cou très long et deux petites cornes. Ça y est, je sais. Tu es une girafe. Oh, ça alors, comment tu as fait pour deviner?